10 penyebab batuk berdarah dan kapan perlu kita waspada. Batuk berdarah atau munculnya darah dalam dahak saat batuk dapat memunculkan kekhawatiran. Darah yang muncul bersamaan dengan dahak saat batuk bisa berasal dari hidung, tenggorokan, dan saluran pernapasan bagian atas atau juga paru-paru. Batuk berdarah adalah gejala penyakit. Dalam dunia kesehatan, kondisi ini dikenal dengan hemoptitis. Parah atau tidaknya batuk berdarah tergantung banyaknya jumlah dahak berdarah dan lamanya gejala penyakit. Berikut ini adalah beberapa penyebab batuk berdarah dan kapan perlu waspada dengan masalah kesehatan ini. Antara lain adalah batuk yang parah. Batuk berkepanjangan dan infeksi ditandai dengan demam serta dahak berubah warna. Kemudian bisa disebabkan dari bronkiektasis, disertai gejala mengi atau sesak nafas. Kemudian mimisan parah, kemudian juga bisa dari emboli paru karena ada gumpalan darah di paru-paru. Kemudian bisa disebabkan dari edema paru karena ada cairan di paru-paru. Kemudian kanker paru, penyakit tuberkulosis atau TBC, juga bisa dari akibat kanker tenggorokan dan juga efek samping dari obat pembekuan darah. Penyebab batuk berdarah umumnya berasal dari batuk yang berkepanjangan, infeksi atau mimisan. Kendati begitu, sahabat herbal tidak boleh mengabaikan batuk berdarah. Meskipun dahak berdarah yang keluar hanya berupa bercak. Batuk berdarah bisa jadi gejala penyakit pernapasan atau infeksi saluran pernapasan. Penting untuk segera membawa penderita untuk diperiksakan apabila batuk berdarah dalam kondisi yaitu batuk berdarah muncul setelah jatuh atau cedera dada. Kemudian dahak berdarah yang keluar sampai beberapa sendok teh. Kemudian muncul darah dalam urin atau tinja disertai dengan gejala nyeri dada, pusing, demam, dan sesak nafas. Untuk darah yang keluar dari paru-paru umumnya terlihat berbuih. Hal ini disebabkan karena darah bercampur dengan udara dan lendir di paru-paru. Warna darah dalam batuk berdarah umumnya mirip karat atau merah cerah. Sedangkan yang bercampur dahak darah hanya kelihatan semburat. Dokter dapat mengetahui beberapa batuk berdarah dengan memastikan lewat pemeriksaan dengan prosedur medis. Oke sahabat herbal, itu tadi beberapa penyebab batuk berdarah. Semoga informasi ini bermanfaat dan jangan lupa tekan like, share, dan subscribe-nya. Dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.